Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 10, a neu 38 panin ah 42na sungah en le hang, Topa Jesu le Martha le Mary te a omkhopna thu i thei hi. Topa Jesu pen Martha te kiang a hawh ciangin ah Mary in ah Topa Jesu khephungah tu in ah Topa Jesu thungenna aw ngai hi. Tua khit teh Martha in ah an nek ding tawh buai hi. Tua bang buai ciangin ah Martha in ah Topa Jesu kiangah bang ci hiam cih leh, Topa aw, ka sanggamnu in ah nasep khempeuh kei bek hong semsak hi, phamawh sa lo na hi hiam ci-in ah Topa Jesu kiangah a na dot ciangin Topa Jesu in ah, Martha aw, nang in ah hih a na dang tawh na buai mahmah hi. A thupi penpen zaw pen Mary in sem hi. Tua ahih manin ah hih Mary in a sep hoih pen amah kiang pan kilakhia thei lo ding hi ci-in ah na dawng hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho i et ciangin ah eite in bang ngaihsun ding i hiam cih leh, hih Mary le Martha i omna thu en dih ni. Topa Jesu pen Martha le Mary kiang hawh in ah, Martha in nasep zong pen thupi lo cihna hi lo in ah, amah in ah an nek tui dawn ding tawh buai in ah tua bang na sem hi. Ahi zongin ah Mary in ah Topa Jesu i hopihna aw, a thungente ngai in ah na lungkimsak hi. Tua ahih manin ah tua mun ah koi thupi zaw hiam cih et ciangin ah, Topa Jesu i thungente ngai in ah Topa Jesu hoihtak a hopih Mary tungah Topa Jesu na lungkim zaw hi. Ahi zong tua sungah en le hang Martha i ngaihsutna in ah amah bek nasem kisa in ah Mary pen nasem kisa lo hi. Ka sanggamnu in ah kei hong huh leh ci-in ah amah huh ding deih ahih manin ah Mary i a khialhna pen tua mun ah kimu hi. Topa Jesu i thungen a ngaihna, Topa Jesu a hopihna pen nasem in ah ngaihsun lo ahih manin ah tua mun ah a man khial hi. Tua eite zong khat veivei ciangin ah i innkuan sungah ahi zongin i sepnate a ngaihsun leuleu leng, ei bekbek nasem kisa in ah a thupi penpen Mary i a sep bangin ah i sep khak loh hun om ding hi. Martha bangmah in ah nasep bel mahmah in ah a thupi zaw khat i nusiat khak hun om ding hi. Bangci bang om thei hiam cih leh, gentehna in ah innkuante bang hi leh sum zong pai zongte, sum thalawi in ah hanciam mahmah, a zi le ta a vak nadingin ah sum le pai tampi thalawi in ah, ahi zongin a zi le ta tungah a lungkimsak nading, itna a lah nading hun phawk kha lo ahih manin ah a sum thalawhte pen a zi le ta tawh kikhen lawh zong mi om thei hi. Tua khit ciangin ah sum zong pai zongte in zong, khualzin gamvakte in zong a inn a om, a inn ngak a zi a tate pen nasem in tuat lo thei kha lai hi. Hih Martha bangmah in ah eite in zong i lungsim ah midangte nasem ah i muh theih loh hun zong om kha ding hi. Tua ahih manin tuni Lai Siangtho in bang theisak hiam cih leh, Mary i nasep le Martha i nasep pen a nih in nasem tuak hi cih hong theisak hi. Tua khit teh koi thupi zaw hiam cih leuleu ciangin ah nek le dawn ding zong thupi mah hi mah ta leh, tuate sang ah khat le khat itna kilak masa ding. A pai mi, Topa Jesu a inn a hawh ahih man Topa Jesu mahmah hopih masa ding, lungkimsak masa ding cih a thupi pen hi cih, amah kiang pan hih na hoih kilakhia thei lo ding hi cih tua pen thupi pen hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah hih Lai Siangtho sim ciangin bang phawk ding i hi hiam cih leh, hih Lai Siangtho tung panin ah i lungngaih dingin ah i nasepte pen innkuan khat sungah khat le khat kibang lo hi. Ahi zongin a vekin ah thupi hi. Ahi zongin tua i nasepte bekbek a thupi hiam? Tuate sang thupi zaw bang om hiam cih leh innkuan sungah khat le khat ki-itna lah nading, Pasian thu tawh nungta ding, Topa Jesu i thungente Mary bang i ngaih theih ding thupi hi cih. Tua ahih manin thupi penpen in ah Pasian thu tawh i nuntakna, Pasian deihna in bang hiam cih leh khat le khat tungah ki-itna i lah nading pen Topa Jesu in theisak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah Martha kiangah thu hilh in ah, Martha aw, nang bek nasem hi lo hi teh, Mary zong nasem hi. Amah i nasepna pen na hoih ahih manin amah kiang pan kilakhia lo ding hi, a ci ahi hi. Tua ahih manin tuni eite khat ciat in ah hih Lai Siangthote phawk in i nasepnate ah i lungsim puak ziate, ei bek nasem kisa in i lawmte hawmthawh kha hi hiam? Ahih kei leh i lawmte a pen nasep in mu lo hi hiam? Ahih kei leh ei tu laitak a i sep bekbek a thupi ahi hiam? Pasian in bang sem ding deih hiam ci-in a thupi penpen phawk in ah ki-it kilemna ahi zong itna lah ding, tuate sungah Pasian thu tawh nuntak dingte thupi zaw hi cih phawk in ah i nuntaknate sungah Topa Jesu deihna bangin ah i nuntak siam zawh nang, khat le khat tungah itna kilah zawh nangin a hanciam ciat ni. Tua baih zawh nangin ah i biak Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.